Երբ երկու Մարիամ գերեզման եկան, քարը գլորուած մուտքի մօտ տեսան, եւ ձեան պէս սպիտակ մի հրեշտակ տեսան։ «Դուք մի վախեցէք, բայց նա այստեղ չէ, յարութիւն առաւ, ինչպէս ասել էր, երբ նա ձեր հետ էր։ Յարութիւն առաւ, յարութիւն առաւ։ Եւ հինը անցաւ, եւ նորը եղաւ, հաշտութեան պաշտօն մենք ժառանգեցինք, յանուն Քրիստոսի մենք հաշտուեցինք։ Արդարներ դարձանք, Քրիստոսի սէրը որպէս զգեստ հագանք, եւ նրանով էլ ամէն, ամէն բան կատարեալ դարձաւ։ Առաջնորդ եղաւ, փրկութեան տանող ճանապարհ բացուեց, արեան ու մարմնին մասնակից եղանք, վերստին կեանքով, Քրիստոս շնորհով, ուրախութիւնով, համբերութիւնով յոյս առանք։ Եւ այդ յոյսն է, որ մեզ խաչին տարաւ, Քրիստոսի արեամբ մերձաւոր դարձանք, օտար ու պանդուխտ այլեւս չեղանք, մէկ Տէր, մէկ Հոգի, Սուրբ Հոգին առանք, եւ Տէր Յիսուսին աշակերտ եղանք։ Յիսուս մեր Տէրը յարութիւն առաւ, երկինք համբարձուեց, Աստծո աթոռի աջ կողմը նստեց։ Ով Ադամորդի, նա հենց քեզ համար Հայր Աստծո առաջ բարեխօս եղաւ։ Ուր էլ որ լինես, ով մարդ արարած, անվերջ վկայիր եւ աղաղակիր. «Յարութիւն առաւ, յարութիւն առաւ»։